Ntawm no peb tab tom ua cov koib no, ntses no yog ntses dab tav lawm. Yuav sab hla xau los thaub kwv ntxawg na, thaub ua. Ntev no nyuam qhuav thaub ua peb noj. Thaub nuj sis loob no tua kas xwb. Maj naus na, maj naus qhuav xu na, yuav noj ub noj no yuav tsum muaj maj naus. Kua txob, hmoov txhuv si, xub los si, cov zaub txhwb no, yuav tsum yuav cov zaub txhwb, zaub txhwb Hmoob mas thiaj qab na. Thiab yuav tsum muaj lub qhov no no rau cov hau thiaj qab na. Thaij video na. Ntawm cov no xuas ces nyob ntawm yus xuas, nyiam noj loj ces xuas loj tau, yog nyiam noj me ces xuas kom me tsawv thiaj li qab noj. Rau qhov cov no peb noj nyoos no xwb, do ntses rau thoob no rau, rau kua txob kom ntsim ces rau hmoov txhuv rau, rau qhov no rau ces noj. Muab hlab cas qab, koj muab hlab ces. Koj ua ntawd hau. Hlab kiag noj kiag, hlab kiag noj kiag xwb, koj hlab ntau ke lub tas no tsis qab, koj hlab kiag me, tus koj los kiag ces ub qab tiag. Tiag mas, txawm hlab ntau hlab ntau, noj nkaus noj ntses siam xwb. Tseem tshuav ob thooj no tsis tau suav lawm. Noj peb plaub leeg, plaub leeg mas. Twb ntses dab tav tseem daim tawv txaij txaij. Lub npe Nplog tias pas nis na, ho lub npe Hmoob tias dab tav. Muaj nqaij ntsis tshaj plaws. Muab hov, muab sib tshiav. Ua coj zoo los cia li hais no cia cub los yog. Coj xub nplos mas ntsia ntsia qab heev yog. Khib phiab mas haj yam. Yog los yog ntsia thab le lawm lus lawm tub tub, ib ciam los hlais kiag nqaij dawb paug no ntsw tseem coj no yom. Qab tiag. Pliag thaum noj mas thaij nej noj, thaij peb noj nej saib. Koj hlais kom tub yuav. Koj cov no qhov no hlo hauv hlais tsis tshua tuaj yom. Hauv koj xu no tsis tshua tuaj. Muaj cov tua kas, muaj cov ua noj los muaj. Nej xaiv txiv, nej xaiv yog twg na? Nej xaiv tus tua kas no nej zaum saib los, nej xaiv tus ua noj no, nej plab tsau. Thaij rau YouTube ko. Thaij rau YouTube hais tag hais rau li ko rau hauv. Yog rab riam ntse ntse mas xoi tau zoo tab sis rab riam npub zog thiab. Thaub kwv no ua ib hnub no thaub sab heev. Thaub no lawv xa yim puj no, nej pom lub kas yim puj nyob ntawm siab. kav liab ploog koj tsis paub tias tus chij koj chij Yiv Pooj no. Nws xa pug Yiv Pooj tuaj ua rau peb noj. Tshaj koj cov tod lub kua ntses khiav nkag pas ntses os. Na, nqa xuas los rau cov tod tab sis tod me. Coj koj tseem muaj daim tawv koj lawv tawv hab. Koj lawv koj tsis lawv puag ta. Muab daim tawv no lawv tawv. Daim tawv koj muab cia ib pliag nqa rau tom lauj kaub tod. Txhob muab txhoov mas. Xeem, koj saib cov tom koj, kuv hu nkauj ntej os. Lawv haus nees ua yam no ha. Kuv twb kawm tas cov xub no kuv ua tau ib tag. Nyob Yiv Pooj ntawd thiaj ua. Thiab nej nyuam no cas ua, koj daim no tas mas nws suav nyuaj vim qhov tias nws tsis muaj daim thaum. Tsis muaj daim dai. Npau tos coj ua no. Nej puas yog txiv quav ke no? Yog txiv quav ke ces na. Mas faib qho zaub txhwb qho dos rau. Txhob dos ces nws tsis ntsoog. Koj cia nws nyob nws lauj kaub tseem nws npau los koj txhob dos. Tsis siav thiab. Ua tsaug koj suav qhov txuj lom no nqa rau rau. Suav hauv paus tsis rau thiaj li. Qhov dos thiab. Muab cov hauv paus no, hlais cov hauv paus no kom tag nrho mus rau rau pem, es cia cov ntsis. Ntau, hlais cov hauv paus. Hlais cov hauv paus. Hlais cov hauv paus no, hauv paus do no. Ua, rab riam hlais tes os. Pom tag tsis nco qab xav txog no kuv yuav zaub txhwb do tsawg rau. Qhov no nyob no tsij rau koj pliag kuv mam nqa los rau. Koj nquag ces nqa kiag mus. Tau rau, cov ntses tom koj tseem yog kuv nqa mus haus a. Cov no na, hau ntses no mas tsum rau cov no rau mas thiaj qab na. Thiab rau cov no mas haus tau cov kua qaub laj siab ntxiag xwb. Cov no, cov no. No kuv thooj thaij tau video ntev lawm, yog kuv muab ntsawm ntsawm nws. Nej yuav tsum rau lub lauj kaub me thab mab das yam lub no ces nej yuav tsum rau tag nrho ob lub no rau hauv mas thiaj qaub na, thiaj qab na. Nej rau ib lub ces tab tom qab tau xeem siab, yog rau ib lub. Ib pliag saum no noj ces, ua.